Fari dóri tákile incállah añára asé cánti faiyum de yián guarantee diye. Ar añára zodi se át kaçá eká engori farer, rañga eká engorer, hale eká engorer, théng haça eká engorer, nak haça eká engorer, inor fisale zodi se añára boi táki dóri tákile añára cánti eri de asé, honódin de asé añára decór háñsa foijjonto lot no faiyum, yián hoito mone hoó de hétolla buli aijja de asé onorar sámne din kessú hotá tuli dóribolla acá gorír. Ar añár video saiyéne hámaka ekkán ekkán one demakor modde koumolla, zatilla faida faiba. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorar bái Nur Kamal, sinnóne? Ar añár torfóttun onora bekkúnore cúkuriya. Ar tehe dile sáte duaiyó. Acá ummid gorír onora ze ziyát asó, yían modde bála asó, alhamdulillah, añí bála así. Añí de asé duaiyó gorí onora bekkúnolla aramor sáte tákibolla, Allaye de asé sói salamote onora de asé rakók, onorar maa bafor dua loi onora de asé bála gorí, mane ki ham horos gorí ene maa bafor dua loi fare fain, endilla gorí, mane ki gaare bála gorí, zotton gorí Allaye de asé hefazot gorí rakók, onoralla añí dua gorí hámica. Tóile bái, yián hotá óilde mot wan, ziyán niki añára zodi se aijjó foijjonto no buzí dóri tákile, ebbáir fisali ebbái, ebbáir fisali ebbái fori táki dóri tákile, ó bái, añára to honódin cánti no faiyum. Hás gorí Mog hodún hodúna, mane ki aduya funa, añára Ruáingar góre góre zaine asé ham gorí magi kúzi háitto de, aijja hé Mog foijjonto ettefak óiyore dahár, añára kiyólla aijjó ettefak ói no farir, yián hoito mone hoór mor bázi ól. Zodi se ettefak ói zai fare dóri tákile añárar bútore zibá niki añárar no bonir, ite kiyólla en gorí farer, ite kiyólla en gorer, ite kiyólla no der, ite kiyólla no hoór. Inor sombonde zodi añára aijjó zodi ebbáir fisali ebbái táki dóri tákile mor bázi ól, añára dec baze mane ki añárar mane ki decór háñsa foijjonto lot no faiyum, en hoito mone hoór. Tóile añára aijja tuloti ek bái ek bái duk cúk kusail, kessú báine no buzíbo de ítara kusail cúa foribó, kessú báine buzíbo de hítarattún de asé útarare buzá foribó, ibá añár bái, ibá añár bái, ibá añár boin, ibá añár boin. Híndilla gorí buzí dóri se añára mane ki hamoré sola zai dóri tákile muúmikká zaine añára de asé cánti faiyum de yián dekír. Ar zodi se añára híndilla gorí se ite ki céñr, ute ki mek, ute ki tek, añárattún hín huá foredde, ziín niki añárar maa boinoré zulum goijjé, mane ki rep goijjé, ín de asé añárattún nozorot rakí ene de asé báiye báiye mili de asé ziyán gorá fore hénnan de asé afosot boi híndilla mocarar sáte gorí ene de asé añára zodi se zai fari dóri tákile incállah añára de asé cánti faiyum de yián guarantee diye. Ar añára zodi se át kaçá eká engori farer, rañga eká engorer, hale eká engorer, théng haça eká engorer, nak haça eká engorer, inor fisali zodi se añára boi táki dóri tákile añára cánti eri de asé, honódin de asé añára decór háñsa foijjonto lot no faiyum, yián hoito mone hoó de hétolla buli aijja de asé onorar sámne din kessú hotá tuli dóribolla acá gorír ar acá goijjíyo. Tóile cúkuriya, onora de asé añár video gán bála lage dóri tákile onora fottek báinore de asé request gorá de onora añár video gán share goró, ar añár channel ulla de asé subscribe di rakíba, ar video gán like hámaka diba, ya ki support gorór, montúno support gorát tákiba incállah. Añí de asé onoralla ettún gom gom video ókkol de asé loiyóre aiccúm, ar añár video saiyéne hámaka ekkán ekkán one demakor modde koumolla, zatilla faida faiba. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Aijjalla eddur. Allah hafez.